Diyos Marina Aldao, magluhod po kita para sa prayer to our Mother of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us of our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nakasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin mo niya na mamatian mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, hulika ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamumoto na Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Saludes Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos Marina Aldao sa Indugabos mga tugang ngunyan Sabado sa ika-14 semana sa ordinaryong panahon. Idulot niya itong Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for birthday blessings o Patricia, kahagada ni Jenny. Pasasalamat man ni Crisel G. Bombales, Mr. and Mrs. Vicente and Ervas family, Ning Chato and family, Rick Apin, Rolando and Myra.
Espesyal na kahagadan for good spiritual and physical health and safety of my family ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Espesyal managakahagadan ni John Vincent Bonafe, Giselle Asaituna and family for safe travel by Salve S.I. Pranada. For passing the July 2025 Master Plumber Licensure Exam ni Arnold B. Anora. For passing the July 2025 MPLA by Princess Joy Aban. For total healing of Mark Joshua by Ning Chato and family. Sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Victoria, kahagadan kang SAA Grade School Class 74 and High School Class 78. Kay Oscar kan Santillan family. Esperijon Asin Teresa kan Dumikel family. Simona kan FNS Velasco. Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Sixto ni Irenea Garing and family. Cirilo ni Moriel Wab Deito. Salvacion kang Austria family. Salvador Asin Manuel ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Emilda ni Jezabeth Sena. Chotimo Asin Salustiana kang Sevillano and Miranya family. Hermenegildo and Hinoviva kang Miranya family. Francisco kang Sevillano family. Maria and All Souls in Purgatory ni Ning Chato and family. Amalia kang Asagra family. Napoleon, Emma, Romeo Asin Carl, kahagadan ni Derd. Severina kang Adornado family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sangarang kanama, sing kanaki, sing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninongan, Iso Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, asin pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Ang isan ngini para sa kamawan ni Santa Maria, para sa Sabado. Ako ang tansin pagsulsulan, sa ito mga kasalan, tingani magkanig o kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamilbi sa kagurangan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa tumakasalan, darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Mamibig kita. Diyos, nagagurangnan, namimibig kami, warasan sa iyong mga nasasangkuban na magugma sa danay na karahayan, ning kalag asin hawak. Asin sa mamuraway na tabang ni Santa Maria, danay na Birhen,
makaligtas sa kamundoan ngunyan, asin makinabang sa daing tapos na kaugmahan. Uli kay Jesucristo, kagurang naniyamos sa imong aki, kay mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay nagahade, Diyos, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niyato ang enot na babasahon. Ginuno sa libro nin Genesis. Tinugo ni Jacob ang sa iyang mga aki. Madali na akong mag-ayon sa sakong kamagurangan. Ilubong nindo ako sa kaibahanin sa kong mga magurang. Duman sa lungib na yaon sa uma ni Ephron na Hiteo. Idong lungib sa kapatagan nin Macpela sa sirangan kan Mamre. Sa daga nin Kanaan, umana binakal ni Abraham kay Ephron na Hiteo, tanganing maging rogaring nalubungan. Duman ilinubong si Abraham patin si Sarah na sa iyang agom. Duman ilinubong si Isaac patin ang sa iyang agom, si Rebecca. Asin duman kuman ilinubong si Leah. Ano asin lungib binakal sa mga aki ni Het. Pagkatapos ni Jacob, pagtugon sa iyang mga aki, ibinugtat niya ang sa iyang mga bitis sa higdaan sa kanaotsan. Asinta, isinaro na siya sa iyang mga magurang. Kan mahiling kan mga tugang ni Jose, na ang sa indang ama gadana, nagsabi sinda, tibaad na ongi sa tuya si Jose, asin, papagbayadon kita kan karata na ginibot sa iya. Kaya pinasabihan ninda si Jose nin siring, bago magadan ang sa imong ama, nagtugo na an olay. Sabihan nindo si Jose, nakikimahirak ako sa imo na patawadon mo na ang sa imong mga tugang. Kan karatan asin kasala na naginibo ninda sa imo. Kaya ngani kami mangunyan, nakikimahirak sa imo na ipatawad mo na ang kasala na naginibo kan mga uripon kan Diyos nin sa imong ama. Asin si Jose nagtangis, kan sinda nagtatarampa. Nagdurulog ang sa iyang mga tugang asin nagruluhod sa atubang niya. Asin nagsabi, uya kami mga uripon mo. Alagad si Jose nagsabi, day ka mo matakot. Ta daw ano ako, alagad si Jose nagsabi, day ka mo matakot, ta daw ano ako, kasalihid nin Diyos. Minsan nga ni nag-isip ka mo nin maraot sa kuya, alagad pinabuntak ito nin Diyos sa karahayan, tanganing mautob ang sa iyang katuyuhan, na marahay ang dakol na katawohan. Kaya day ka mo matakot, aatamanon ko ka mo, asin ang sa indong mga aki. Sa siring ng mga tataramon, pinagrangan niya sinda. Asin nag-erok si Jose sa Ehipto, siya asin ang mga aki nin sa iyang ama. Asin nabuhay si Jose nin sanggatos may 10 taon. Nahiling niya ang mga aki ni Ephraim, nahiling niya ang mga aki ni Ephraim, sagod sa ikatulong tinubo. Asin ang mga aki ni Makir, na aki ni Manases, nagkamurundag sa iyang mga tuhod. Si Jose nagsabi sa iyang mga tugang, madali na akong magadan, alagad tatutuon ng God na ang Diyos magiaw sa indo. Asin dadarawon kamo hali sa dagang ini, pasiring sa daga na isinumpa niya kay Abraham, kay Isaac, asin kay Jacob. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong kadaihan, mag-arang ka sa kagurangnan, asin mabubuhay ka. Sa imong kadaihan, mag-arang ka sa kagurangnan, asin mabubuhay ka. Magpasalamat sa kagurangnan, mag-arak kan sa iyang ngaran. Ibantog sa mga banwan ang sa iyang kagibuhan. Mag-awit din kaumawan sa kagurangnan, irukyaw ang sa iyang mga ngangalasan. Sa imong kadaihan, mag-arang ka sa kagurangnan, asin mabubuhay ka.
Magmuraway kita sa iyang banal na ngaran. Magugma kamong mga nahahanap sa kagurangnan. Magsarig kamo sa kagurangnan. Danay siyang paglingkodan. Sa imong kadaihan, mag-arang ka sa kagurangnan, asin mabubuhay ka. Kamo kapag-arakian ni Abraham, mga oripo niya, mga akin ni Jacob na sa iyang pinili. Sa kagurangnan iyoan sa tuyang Diyos, sa bilog na daga, pagkukuyugon an sa iyang kabutan. Sa imong kadaihan, mag-arang ka sa kagurangnan, asin mabubuhay ka. An pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, ang disipulo dai minaarog sa iyang maestro, ang uripon dai minaurog sa iyang kagurangnan. Tama na sa disipulo na makaarog sa iyang maestro. Tama na sa rugoon na makaarog sa iyang kagurangnan. Kung ang pamayo kan pamilya, inaapod ninda na Beelzebub, ano daw ang inaapod ninda sa mga kaibahan sa harong? Kaya day ka matakot sa mga tao, ulita daing nakatago na dai ipapahayag, asin daing nahihilom na dai ipapaisi. An sinasabi ko sa indo, sa diklom ninbanggi, sabiyon nindo sa liwanag kan aldaw. Ano man na ihinihinghing ko sa indo, ikuraho nindo sa mga bubungan. Day ka mo matakot sa mga nakakagadan kan hawak, alaga dai nakakagadan kan kalag. Ang dapat na katakotan nindo iyo ang nakakagadan kan hawak asin kalag sa kalayo nin impyerno. Bako daw na ang sarong padis nin rignos ipinapabakal sa 5 sentabo. Alagad ni saro sa sainda mahuhulog na sa daga kun bakong tugot kan sa indong ama. Ngunyan dapit sa indo, sagod sa buhok kan sa indong payo, bilang na. Kaya day kamo matakot. Urog na malagka kamo kisa gabos na mga rignos. Aning minamidbid sa ko sa tubang nin mga tao, mimidbidon kuman sa tubang nin sa kong ama sa langit. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na aga sa inugabos. So i-endingan sa tong mga basahon, manangod sa pagdisipulo o pagsunod kay Jesus sa magayon na hinganyar sa to na magdanay kita sa pagkamot asin pagsunod kay Kristo, ulita susog sa iya, maski ay igwa kita ng mga kaiwal, hindi kita matakot, today maninda mahihiro sa tong kalag na iyo mismong sentro kan sa tong pagkatao. Ang Diyos anaan may kapangyarihan na magibukaan. Sabi digdi, to destroy both the soul and the body. Sa mga tao, pwede kang gadanon, hawak sa naang makakaya nila. Pero sumismong sa imong kabutan, sa imong will, asin sa imong puso, yan po, Diyos ang makakahimong rauton
alagad, never sa mga linalang kan Diyos. Kaya mga tuga, ang danitang pagsunod kay Kristo, danitang paghingowa, mamidbidan siya. Paguna ko, maski sa ditsa na, dakulaon po ang halaga kay ni sa mahal na Diyos. Pigtaon niyang alimbawa, ining pair of sparrows, itong mga rignos, na ababaon ngayang alaga, for 5 centavos, a pair of sparrow cost only 5 centavos. Pero, di ngayang nahuhulog o nagagada na sparrow na day naaraman kang Dios. In other words, niyaon pa man gararay sa iyang pag-ataman sa gabos na linadang. Ang tao pa kaya ang day niya atamanon na iyo mismo ang nagsasalming sa iyang kapangyarihan as in kadonongan. So, si Mama Mary na itong tinatawanin honra sa aldaw na ikan Sabado, also as the title Mother of China, nailing tapo na itong mga pigasabing mga ngaran sa first reading, actually, ang saro sa bunga, kan henerasyon kang mga Hudiyo, nasagod niyan sa tuyang binabanggit sa itong mga ngoso, iyo sa ngaran ni Maria. Sa 12 tribo na winalat o inatama ni Jacob, 12 tribes of Jacob, na naging Israel later, si Mama Mary nagali po sa tribo ni, kung di ako nasasala, sa tribo ni Judah. Kung di man ako nasasala, maybe yun is pinaka-nguhod among the 12. Digdi man nagali si si David, hading David. Sin man si San Jose na agom ni Maria. Itong binanggit na Jose, iba po itong Jose. Ito one of the 12 tribes, si Joseph, na ayon sa istorya, pinainot sa Ehipto because there was a world famine. Kaya riba na sa mga aki ni Israel, nagkagurutom, nagduman sinda sa Ehipto. Kaya lang, before that, may nangyari, no? Pigurian kang 11, si Jose. They wanted to kill him. Pero, dahil na nindadada na lawos sa paggadan, pinabakal na sa naninda sa sarong merchant pasiring sa Egypt. So, naging pamoso bagaduman si Jose, naging governor kang Egypt, and naging marayang buhay. Kaya nagabot so tagutom, iyon na po ito so nagduruman sa mga 11 tribes. As in, daisin na nagadan, hulita, susog, sa istorya ni Jose, iningaya, will of God, that I should go to Egypt. Tanganing pagabot kang famine, day magutom ka mo, as in ang bilog na kinaban. So, dahil padigdi nababanggit sa tunay na Kanaan, mahiling ta na itong pigistaran ninda, maybe part of Egypt, it may be our own country, sa ngunyan, as in sa tunay na Kanaan, promised land, is heaven. Kita ka, boss, nagaandam sa promised land. Sa tabang kapangadji ni Mama Mary, San Judas Tadeo, we are actually preparing our own promised land. Singon yan, kung saan man kitang bansa, naka-star, iyon ipon sa tong Little Canaan, Little Egypt, na duman ang grasya ng Diyos dahil nawawara. So, significant po ining buhay tangon yan. Tanganing susog sa panuga ni Jesus, ang naggagalang sa iya, ang nag-recognize sa iyang kapangyarihan, will not also be denied in heaven. Kaya, no matter ito pong ginigibuta na karahayan, small or big,
it will count when we finally enter our own promised land. Kaya pagdasal ta, no? Marami kitang mga paraan. Yan sa Santa Maria, mag-novena, mag-rosaryo, magbisita sa simbahan. It's a great jubilee na ino-offer sa to sa taon na ini kan sa tong simbahan na Katoliko. So, but remember always, kung saan man nag-jubilee kita, nag-pilgrimage, di sa kata naglalakaw, madaman sa rong lugar, kundi we remember three things. Nagpapangadji kita. Urog na itong mga intention kang Holy Father. Ikadua, we receive the sacraments. Nagkumpisal, nagkomunyon. Tama, mamisa ka mo duman sa pilgrimage site. And of course, supanugata. A little personal wish na pakatapos kang pigigibo mo, dahil ka na mabalik sa dati mong maraot na gawi. That is the fruit of pilgrimage. Taro ta nagparapagal ka pa kung mabalik ka man sa dati mong gibo. Di ba? So, ngayon po, na ipig-offer kang simbahan na pilgrimage of hope. We grab that opportunity, tanganing nyaong kita, pinuuna ni Abraham, kay riba kitang naglalakaw, pasiring sa dagang panuwa. May the prayers of Mary, Mother of China, prayers of Saint Jude, bless us all. Pagpabibi ko mga tugang, tanganin sa ko, asin sa indong atang maako manlugod, kan Diyos samang makakaman. Akoon manlugod, gan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabag niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ako ang mga pamibikan sa imong banwaan, na may mga dolot na mga sakripisyo, tanganing sa tabang Santa Maria, inakan sa imong aki, daing pamibi, masasayang, daing hinahagad, na daing makakamtan, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Toong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, na danay asin saen, magpahayag kami sa imonin pagtubod, sa makangangalas na kauswagan kang gabos na santos, urog na sa pagrumdumi ki Santa Maria Birhen, na magpadakula kami kan ugay mo sa magaygayan niyang pag-omaw. Ta totoo, darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinapadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak. Asin doongawan mo an sa imong surugoon sa saiyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya an paraligtas nin tawo. Anak imong si Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya anokbo kan mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sagod paman. Nag-aarag man kami na ipagbot mong makasanong sa indan sa mga tingog,
sa kaugmahan in mga magkairibang nagsasabi. Kagurang nanay kanagadan banal, parabo din kabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo ni kan sa mo ang kagurang na si Jesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagpaaning tinapay, asin pagpasalamat binaaki ni, tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa mga disipulos, nansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurang na, pinapamarelanya mo, pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya, sa pagkabuhay ka. Kaya kami nagururumdaman sa iyong pagagadan, sa pagkabuhay liwat, dolot sa iyong magagurangnan, kining tinapay ng buhay, singkalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kami nag-aarangan, kami nagpapakinabang, hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, giram dumagagurangnan sa imong simbahan na kalakop sa birong na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot kay iba, kan sa mong papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sa mga gabos na klero, si Ringman, garamdamas sa mga pagkaherak, sa mga tugang na nagturog, sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na itong mga pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos ng kadaandangan. Ako ang sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaibahan ni Santa Maria, Birhen ay inakan Diyos. Ni San Jose sa iyong esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, sing gabos na santos, na kay tupa, nakapagayagayas sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw at siyang pamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen.
kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos no nakaugalian. Ngangahas kitang magsabi, Ama niamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa raaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan ka sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, asin ligtas gabos sa kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Sa Kristo kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare, pagilingan sa mga makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigo siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan asin pagkamot ng kagurang dahan-danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan ka mo, kantandaan, katuninongan. Peace be to you. Peace be to you. Tugang o sa kagurang ni Jesu Kristo, ang kagurangnan, kaanbilog na istorya ng katawahan. Siya, kordero kan Diyos, nagpapara, kan makasalan kang kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog,
an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kami nag-ako kan mga langit no na sakramento, namimibi sa imong pagkaherak. Tanganing nag-uugma sa pagrumdom kay Santa Maria Birhen. Sa pag-arog sa Birhen, mansana magkanigo kaming masangkuban kan misteryo nin pagtubos sa mo, liki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awiton taang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad declamamus, exules Filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Ea Advocata nostra, ius tuus, misericordes suplius, ad nos convertes, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculo, habitaculum effici meriretur Spiritus Sancto cooperanti preparasti,
daut cuius commemorazione et amor, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per eiundem Christum Dominum nostrum. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, ulikan mga pamibi, Santa Maria, Mother of China, Mother niya Togabos, kamo bendisyonan kang Diyos, Ama, Aki, Sin, Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na ang banal na misa, lakaw kita sa katoninongan asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning.